Hello la famille, j'espère que vous allez bien et même si ça ne va pas, ça va aller. Bienvenue dans cette nouvelle vidéo dans laquelle je vais vous parler d'une autre plante médicinale que peut-être beaucoup connaissent ou peut-être ne connaissent pas. Vous êtes bel et bien sur votre chaîne YouTube de santé et du bien-être à travers les plantes au 100% naturel. Je m'appelle Suzanne pour ceux qui ne me connaissent pas. Aujourd'hui, je vous présente cette plante. Vous voyez qu'elle ressemble beaucoup aux arachides, n'est-ce pas? Regardez. Elle ressemble beaucoup aux arachides. D'ailleurs même, je ne peux pas vous donner son nom en français parce que je ne connais pas. Mais j'ai connu cette plante étant encore très petite. Donc, et le nombre de personnes qui sont allées partout à l'étranger pour chercher solution à un problème de santé et n'ont pas trouvé. Et qui sont revenus. Et que les sages avec qui j'ai eu la grâce de grandir et d'apprendre beaucoup sur les plantes, les ont soignés avec ça en un clic. Peu importe le problème d'affection respiratoire dont vous pouvez en souffrir, peu importe la nature du problème dont vous pouvez en souffrir, tant que ça fait partie de l'élément air, je sais que quand je vais dire comme ça, bon nombre de personnes ne vont pas comprendre. N'est-ce pas? Où sont ceux qui fument la cigarette? Ils sont où? Quand je vois comment certaines personnes eux-mêmes ils prennent les boissons alcoolisées là, hein? On vous dit que ok, ça c'est un top ananas, orange, pamplemousse, alors qu'ils n'ont jamais cultivé, que ce soit une petite parcelle d'ananas pour faire vos jus, ils n'ont jamais fait ça, ni acheté, mais les arômes et les colorants. Certaines personnes achètent et ingèrent chaque jour au quotidien. Je vois les gens porter l'alcool, la bière, ingérer, alors qu'eux-mêmes ils savent que le foie va prendre des jours pour assimiler cela. Et ils continuent à ingérer du jour au lendemain. Après, quand ils vont commencer à avoir des problèmes de santé, ils vont se plaindre que mais qu'est-ce qui ne marche pas avec moi? Ceux qui fument la cigarette là, venez vous asseoir. Quand vous fumez, vous faites ça. Ça c'est l'air que vous tirez, n'est-ce pas? Et vous envoyez les toxines là dans vos poumons. Cherchez-moi cette plante-ci là, rapidement. Si vous n'avez pas la possibilité d'arrêter de fumer, il faut venir prendre vos kits chez nous, ok? Il faut venir prendre vos kits chez nous. Et si vous pouvez arrêter de fumer, c'est tant mieux. Ceux qui ne fument pas et qui ont des affections respiratoires, là, venez aussi. Parce que vous allez dire que, mais Madame Suzanne, tu nous as oubliés. On n'est même pas aujourd'hui pour ceux qui fument. On est aujourd'hui pour ceux qui veulent prendre soin de leur santé respiratoire. Je vais vous expliquer pourquoi je dis élément air. Quand vous rentrez par exemple d'une journée, ou bien vous n'êtes même pas sorti depuis le matin, vous avez passé la journée à la maison dans votre canapé devant la télé. Le soir, vous avez les courbatures, vous êtes fatigué. Qu'est-ce qui vous redonne la force et de l'énergie? Dites-moi. N'est-ce pas quand vous prenez une bonne douche glacée, une bonne douche froide, vous vous sentez un peu comme si vous vous êtes rechargé, comme si votre batterie était faible et vous l'avez rechargée. Ça veut dire que l'équilibre de l'être humain est régi sur 4 éléments. L'air, le feu, la terre et l'eau. Quand ça ne va pas dans l'organisme et que vous venez dans nos boutiques, si c'est un organe feu qui est malade, nous savons ce qu'on va vous donner. Quand vous voyez cette plante-là avec la couleur verte là, la couleur verte, c'est le processus de photosynthèse qui lui donne cette couleur verte que vous voyez là. Et cette couleur verte-ci que vous voyez là contient des minéraux qui sont porteurs d'oxygène. Ça veut dire que votre sang, la fluidification du sang, le nettoyage du sang, la purification, tout ce qui a besoin de l'air, de l'oxygène dans votre organisme, déjà que il n'y a pas de vie sans oxygène. C'est vrai qu'il y a aussi des bactéries qui se développent dans les milieux anaérobies sans oxygène. Mais il est question aujourd'hui de cette plante parce que peu importe le problème d'affection respiratoire que vous pouvez en souffrir, cette plante c'est la solution qu'il vous faut. Et ça ne traite pas que les problèmes liés à l'affection respiratoire parce que vous trouverez plusieurs plantes qui ont en eux l'élément air, l'élément terre, l'élément feu. Par exemple, si je mangeais les feuilles comme ça, elle était piquante. Là, on saura qu'elle a aussi l'élément feu à l'intérieur. C'est pas pour rien que la température normale de l'homme doit être à 37 degrés. C'est chaud, n'est-ce pas? Ce n'est pas pour rien. Si la température monte beaucoup, vous risquez de mourir. Si ça baisse beaucoup, vous risquez de mourir. Raison pour laquelle, quand vous voyez les différentes plantes dans la nature, toute plante est faite pour un besoin précis.
Et quand vous connaissez quelle plante consommer, en quelles circonstances, vous êtes garanti pour une bonne santé à court et à long terme. Et les personnes qui sont autour de vous aussi, ils sont en haut. C'est pour ça que je viens vous partager ces connaissances-là à travers les différentes vidéos. Pour ce qui est de cette recette, on va arrêter de bavarder. Je vous explique comment on va préparer. C'est très simple. On lave très bien la plante. Très bien. On va garder aussi avec ses racines parce que ces racines-ci, ça contient beaucoup de minéraux dont le corps a besoin. Ok? Ça contient beaucoup de minéraux dont le corps a besoin. Donc pour ça, nous allons très bien laver. Après avoir très bien lavé, on va triturer. Triturer pour extraire le maximum de ces minéraux. Après avoir trituré maintenant, on va mettre dans un thermos. On va faire bouillir de l'eau. On va rajouter de l'eau bouillante à l'intérieur. Après avoir rajouté de l'eau bouillante à l'intérieur, on va fermer et on va laisser bien infuser. Et on va boire un verre le soir au coucher ou le matin à jeûne. Ok? Et ou le matin à jeûne, ça va dépendre de vous. Et en plus, c'est très très agréable au palais. Quand vous voyez par exemple, je mange les feuilles comme ça. Si vous avez la grâce d'avoir ces plantes dans vos environnements de vie, n'hésitez pas. Allez consommer cru dans vos salades, dans vos smoothies et j'en passe. Prenez soin de vous et on se dit à très maintenant dans une prochaine vidéo comme d'habitude. Je vous aime, je vous adore. Bisous, bisous.